Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Najświętszy Stwórco Wszechświata, o Chryste, Zbawco ludzkości, światłością jesteś ze światła i z Boga Bogiem prawdziwym. To miłość Ciebie skłoniła, byś przyjął ciało śmiertelne i przez to, nowy Adamie, naprawiasz błędy dawnego. Ta miłość niebo stworzyła, głębiny morza i ziemię, przebacza winę praojcom i nasze więzy rozcina. Niech w Twoim sercu nie gaśnie potęga owej miłości, a z tego źródła narody niech czerpią łaskę zbawienia. Przez włócznie serce zranione cierpiało ranę okrutną, by krwi i wody strumieniem przywrócić czystość grzesznikom. O Panie, który swym sercem objawiasz bezmiar dobroci, niech Tobie z Ojcem i Duchem podzięka będzie i chwała. Amen. Przez swoją łagodność władaj, Panie, w sercach Twoich nieprzyjaciół. Rzekł Pan do Pana mego: siądź po mojej prawicy, aż uczynię Twych wrogów pod nóżkiem stóp Twoich. Pan rozciągnie moc Twego berła ze Syjonu, panuj wśród swoich nieprzyjaciół. Przy Tobie panowanie w dniu Twego triumfu, w blasku świętości. Z łona jutrzenki zrodziłem Cię jak rosę. Pan przysiągł i tego nie odwoła. Tyś jest kapłanem na wieki, na wzór Melchizedeka. Pan jest po Twojej prawicy. Zetrze królów w dzień swego gniewu. On po drodze pić będzie z potoku, dlatego głowę podniesie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przez swoją łagodność władaj, Panie, w sercach Twoich nieprzyjaciół. Pan miłosierny i łaskawy daje pokarm swoim wiernym. Z całego serca będę chwalił Pana w Radzie Sprawiedliwych i na zgromadzeniu. Wielkie są dzieła Pana. Zgłębić je mają wszyscy, którzy je miłują. Jego dzieło jest wspaniałe i pełne majestatu, a Jego sprawiedliwość trwa na wieki. Sprawił, że trwa pamięć Jego cudów. Pan jest miłosierny i łaskawy. Dał pokarm bogobojnym. Pamiętać będzie wiecznie o swoim przymierzu. Ludowi swemu okazał potęgę dzieł swoich, oddając im posiadłości pogan. Dzieła rąk Jego są sprawiedliwe i pełne prawdy. Wszystkie Jego przykazania są trwałe, ustalone na wieki wieków, nadane ze słusznością i mocą. Zesłał odkupienie swojemu ludowi, na wieki ustanowił swoje przymierze. Imię Jego jest święte i wzbudza trwogę. Bojaźń Pana jest początkiem mądrości, wspaniała zapłata dla tych, co według niej postępują, a Jego sprawiedliwość będzie trwać na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan miłosierny i łaskawy daje pokarm swoim wiernym. Oto Baranek Boży, który gładzi grzech świata. Chrystus Jezus, istniejąc w postaci Bożej, nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem.
lecz ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi i stał się podobnym do ludzi. A w tym, co zewnętrzne, uznany tylko za człowieka, uniżył samego siebie, gdy stał się posłusznym aż do śmierci. I to śmierci krzyżowej. Dlatego też Bóg wywyższył go ponad wszystko i darował mu imię ponad wszelkie imię. Aby na imię Jezusa zgięło się każde kolano istot niebieskich i ziemskich i podziemnych. I aby wszelki język wyznał, że Jezus Chrystus jest Panem ku chwale Boga Ojca. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Oto Baranek Boży, który gładzi grzech świata. Bóg, będąc bogaty w miłosierdzie, przez wielką swą miłość, jaką nas umiłował, i to nas, umarłych na skutek występków, razem z Chrystusem przywrócił do życia. Łaską bowiem jesteście zbawieni. Razem też wskrzesi i razem posadzi na wyżynach niebieskich, w Chrystusie Jezusie, aby w nadchodzących wiekach przemożne bogactwo Jego łaski wykazać na przykładzie dobroci względem nas, w Chrystusie Jezusie. Chrystus nas umiłował i przez krew swoją uwolnił nas od grzechów. Chrystus nas umiłował i przez krew swoją uwolnił nas od grzechów. Uczynił nas królestwem i kapłanami dla Boga i przez krew swoją uwolnił nas od grzechów. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Chrystus nas umiłował i przez krew swoją uwolnił nas od grzechów. Chrystus Pan przygarnął nas do swojego serca, pomny na swe miłosierdzie. Alleluja. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chrystus Pan przygarnął nas do swojego serca, pomny na swe miłosierdzie. Alleluja. Zanośmy błagania do Jezusa, który jest źródłem i dawcą duchowego pokoju. Wołajmy do Niego: Królu miłości, zmiłuj się nad nami. Jezus, Twojego serca przebitego włócznią wypłynęła krew i woda, dając życie Kościołowi, Twojej oblubienicy. Uświęcaj Kościół i zachowaj go od grzechu. Królu miłości, zmiłuj się nad nami. Jezu, żywa świątynio Boża, zburzona przez ludzi, ale przez Ojca odbudowana, uczyń swój Kościół przybytkiem Najwyższego. Królu miłości, zmiłuj się nad nami. Jezu, Królu i zjednoczenie serc wszystkich, Ty nas ukochałeś wieczną miłością i pociągasz do siebie. Odnów przymierze zawarte z wszystkimi ludźmi. Królu miłości, zmiłuj się nad nami.
Jezu, pokoju i pojednanie nasze, Ty przez swój krzyż zjednoczyłeś wszystkich ludzi i położyłeś kres nieprzyjaźni. Otwórz nam dostęp do Ojca. Królu miłości, zmiłuj się nad nami. Jezu, życie i zmartwychwstanie nasze, Ty krzepisz utrudzonych i dajesz wewnętrzny pokój. Pociągaj do siebie wszystkich grzeszników. Królu miłości, zmiłuj się nad nami. Jezu, Ty z nieskończonej miłości stałeś się posłuszny aż do śmierci krzyżowej. Obdarz chwałą zmartwychwstania wszystkich, którzy zasnęli w pokoju z Tobą. Królu miłości, zmiłuj się nad nami. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, oddajemy cześć sercu umiłowanego Syna Twojego i wysławiamy wielkie dary Jego miłości. Spraw, abyśmy z tego źródła Bożej dobroci otrzymali obfite łaski. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.